Hindi gidala og hurotron og ano. Hinayan oh. Amo na ni. Kayo pa launa po na. Kawayan dili gud magsilbig makuan dayon. Kay kama puno ano kailangan gid mo hinayan og kuan. You don't exist. Don't tell me what to do when you lose your keys and you crash into ends life. I don't exist. Don't tell me what to do. You look pretty young for someone with a PhD. Are you really my dad? You're old. Og napakay budget para ugma. Balikan ni ugma puhon labon wala pug koy lakaw pa. Wa koy ma transaksyon. Mana ni siya. Pas papa dito dapit. Mga ning hawa na diri dapit ma kuan marang lansones, rambutan, diri dapita. Kanto, magaling anam-anam og sunog. Oh, katong tunokon og gamay na lang. Gamay na lang. Nahinayan dili mabigla kay dili madali og kanang kaputol kay ang iyang sanga ba tunok. Abi ka tunokon. Malas dos na ulit na may ani.